Tere päevast, kallid kuulajad! Meie oleme fännisektor taas teie ees, toome teie nii mõned märkimisväärsed juhtumid Euroopa jalgpallist, mis on juhtunud, räägime põletavatest mängudest. Mina olen Matis ja minuga täna on jälle... Mina olen Kermo ja ei, ma ei ole nüüd see kord siis nagu liiga passiivne, vaid tutvustan ka ennast, et jätkuvalt lihtsalt Kermo. Lihtsalt Kermo, lihtsa elu Kermo, ja. Nagu Triin tuleb, lihtsalt Kermo. Aga millest me täna räägime, Kermo? Mis on vahepeal need märgilised sündmused, mis on siin juhtunud? No kas me jääme meie oma pinnale või ikkagi vaatame, mis toimub Euroopas? Sest et tundub, et meie pinnal isegi juhtub vahepeal rohkem asju kui Euroopas. Jah, meie pinnal siin uudisväärtust omavad asjad tekitavad palju emotsioone ja arusaamatust, et arusaamatus, mõne mehe arusaamatusest, kuidas on võimalik, et on et saad selle saate eetrisse mineku hetkeks on siis 6 päeva Vasiljev intervjust möödas. Asi on üha nukram ja pole midagi teha, töötame parema tuleviku nimel, ärme sinna takerdu, ütleme nii, et rahu saab tulla ainult Ukraina võiduga, see on meie Kermoga ühine arvamus ja siin nagu mingit teist arvamust olla ei saa. Aga tulles siis Euroopa jalgpalli juurde, siis mõtlesime, kus alustada. Me peame alustama kõige suuremast mängust, kõige suuremast sündmusest. Ja. Hispaaniast, Sevillast. Mis juhtus? Juhtus see, et 40 aastat sai pikka aega sai mööda sellest ja Athletic Bilbao siis tuli 24-kordseks Hispaania karikameistriks. Täpselt kaua tehtud kaunike, kaotatud finaalid hiljem, kaotatud reaalsuse taadile just finaaleine, et lõpuks toodi karikas koju, et see, kuidas nad ikkagi tähistasid, et teie ei näe seda, aga ma siin teid Kermole surun Bilbao vappi näkku, et mulle on alati Bilbao meeldinud, mulle väga meeldib ka see, et nad mängitavad paske, et neil on ikkagi selline poliitika, ja nad selle poliitikaga on nii raskes ja keerulises globaliseeruvas maailmas edukad, sest olge mausad, on ju edukuselt kolmas klubi nad Hispaanias. Tõsi, ongi viimased 40 aastat pole võitnud. Aga ma mäletan, kui see oli 2017, kui oli Hispaania superkarikas, võitsid Barcelonat, siis tuli 100 000 inimesi tänavatele. Aga siis väidatud viimane kord, kui nad võitsid Copa del Rey, tuli üle miljon inimese Bilbao tänavatele. Nii et seal läheb ikkagi võimas pidu lahti. Ja sellest juba sotsiaalmeedias kõige suused videod ringlevad, kuidas seal linnas ikkagi see asi käib. Ja eriti hea meel on ka muidugi vendade Williamsit üle, kelle siiras rõõm selle oli ikkagi, et said ikkagi koos selle trofee peakohal tõstud. Surusid siin mulle selle Bilbao. Selle liipu näku, et aga õnneks mul on alati võtta tagavara tasku selle see, et kui hästi neil reaaliga näinud on, juhu, seal on mul alati natukene varem tunne. Aga ei, Bilbaoil on tõesti väga hea veel, et väga raske, et ikkagi ma ikkagi oolsin, et normaal ajaga võtab Bilbao ära ja kolleeg Taavi Palk pidi ka ikkagi jõhkle partii siin panema kella kaheni välja kommenteerida seda mängu, et hull värk. Jah. Aasta siis oli 2010. Mina olin... lõpetamas keskkooli ja siis oli lõpukirjand tolla ajal. Eesti Keleksam koosneski siis kirjandist. Ja mina valisin sellise teema siis O-sport sa oled raha. Ja sisu ees sai maksimumpunktid muidugi. Sellepärast, et ideid mul on, aga kirjavigud on palju. Aga siis ma kirjutasin just, et Athletic Bilbao, kuidas see on ikkagi sõike rahvuse või idee, kuidas staadion saab olla üks nagu idee kodu, kuidas nad ikkagi selle Franco režiimi ajal olid siis vastu sellele Hispaania keskvõimule, mis seda paiski kultuuri seal alla surus ja represseeris, et kuidas siis selle tuldi ja pandi siis see nii-öelda paiskima lipp mängu siis nii-öelda keskjoonele ja kuidas see tribüün oli umbes ainuke koht siis kus sa said rääkida paiski keeles, et kuidas ta siis tõusis selliseks sümboliks. Ja eks sellepärast on ka need emotsioonid nii suured seal. Ja ikkagi 40 aastat ootust, et jalgpall on nii palju muutunud, et
kui varasemalt 80 alguses veel Real Sociedad, suur rivaal, ka ju mängis ainult paski mängijatega. Ja Real Sociedad oli ka ju väga edukas, võitas 82 või 84 isegi selle La Liga, siis nemad hakkasid välismaalisi tooma, Bilbao ja endale kindlaks. Ja väga palju on ju aastate jooksul olnud seda ütlemist, et Bilbao peaks ikkagi võõrmängijat tooma. On erinevad liikumised häält tõstnud, et see paski mängijate mängitamine, et see tegelikult on rassism, selle vastu peaks võitlema. Aga minul endal on hea meel, et Bilbao on jäänud põhimõtetele kindlaks, et nad võitsid selle karike ja loodan, et jõuavake mõistite liigasse. Ma ise jäin korra niimoodi mõttesse, kui sa selle oma Eesti keel eksami aasta 2010 välja tõid, et mina 2010 olin 10 aastani, kui sa seda Eesti keel eksamit kirjutsus, et siis ma veel sellest töödega mitsi aru ei saanud, aga kirjutsin ka mina oma Eesti keel eksami spordist mänetan ja sain ka siis võest maksimumuti teha. Võin välja öelda, et 86 punkti oli minu Eesti keel eksami tulemus, mis oli hea oli just isegi. Ei, no, see on lihtne, vaata, vanasti oli kirjand, Eesti keel eksamid on muutnud, aga sellest me räägime oma hariduspodcastis. Ja, minul ainult ei olnud kirjand siis, aga ei, see on lihtsalt suurepärane, kui me praegu võtame üle üldse, kus Euroopas on paskiva mehed laiali, kes kütab Inglismal, kes kütab Saksamal ja treenerit on, et no, paskiva jalgpalli õitseb praegu ja nende üle meil on kindlasti väga meel. Ja, mingi aeg rääkisime ka, et kes need võimsad paski treenerid kõik on, on ju Arteta, Emery, Xabi Alonso, Iraola. Ja sellest me ju mõned osad tagasi paratsime. Ja, et need on ikkagi jalgpallikultuur on võimas. Ja no, ma nüüd ei taha nagu siin nii kauge nüüd minna, aga nagu kohati nagu, ega ma nagu ei usu, et paskimaalane jalgpallitriumf väga palju läheb, sellepärast, et on ju paratamatult see mängite hulk, kellega nad saavad tööd teha nii palju piiratum kui teistel. Et ma arvan, et triumfid jäävadki veel nii-öelda vähesemaks ja sellepärast on ka see trofee veel harudasem selle klubi jaoks. No, iga taas siin ju, kui muud moodi arva ei saa, siis võtadki ju lihtsalt statistika ette, sa võtad, et 40 aastat palju klubi võitnud seda karikat, aga samas see nende 24 ja nad on Copa del Rey ajaloos teisel kohal karikat, aga 40 aastat pole seda võidurõõm tunda saanud. Ja kes pole Bilbao mängukeis vaatamas või kes pole Salma mees saadil käinud, siis võiti külastada. Et on siis, mängivad siis Nuevo Salma meel, et vanas saadil kolisid välja. Et mina olen uuel Salma meel käinud mängu vaatamas vanale jõudnud, aga soovitan kõigile soojalt minna. Et atmosfäär on võimas, plus Bilbao toidukultuur on ka väga hea. Ja ma tean vähemalt ühte Eesti ajakirjaniku, kes on nüüd varsti minemas Bilbaosse. Mul endal on siis nii-öelda, kui panna need watchlistid üksus, et siis mul on pandud nii-öelda see Salma meetsi siis paines teisele kohal, et igal juhul sinna tuleb ikka ära minna. Ka soovitan. Ja ilus org. Aga lähme siit siis edasi, et oleme siin selle nädala tipsündmus ära rääkinud. Mis veel toimus Euroopas? No Inglismaal ikka meil ju tabeli seis, aga ma väga hästi saan aru sinu vihjest, kuhu sa ikkagi võibolla äkki tahad Inglismaal minna, on see, et üks klubi, kus on paskima treener, peatreeneriks, on ühe võidu kausel Saksamaa kõrgliiga võidust ja selle üle ma arvan, meil on kõigil väga hea meel. Ja kindlasti on, et alati on tore, kui Bayern ei võida, aga Bayern nädalavahetusel mängis Heidenheimiga. Läks 2-0 ette, täpselt nii nagu Stuttgart eelmine voor tegi Heidenheimi vastu. Kuid see kord Heidenheim lõi 3 vastu Bayernile, lõi ka Stuttgartile, aga ei lastud Bayernile tagasi lõi. Et Heidenheim siis väike külaklubike, kes siis armastab suures korralise mäng, et kukutas kõik andi, Taavet versus Koljat. Mul lihtsalt ei ole sõnu, et esimene pool, et Müncheni Bayern juhib 2-0 ja siis sa lihtsalt saad 3 järsku sisse, et kui see võimalik isegi on, ma tõesti... Aga see on minu mõelest on selge, et mängid ikkagi lootsid, et Arsenali mängunad saavad siis uue treeneri. Et noh, ma ei tea, Heidenheim tahtis, Bayern ei tahtnud, selle võib lihtsalt nii kokku võtta. Ja lõpus oli äge näha ka, kuidas see nooruke Matti Stell tahtis ju minna veel fännid juurde aplodeerima, noh, vabandama ja nii edasi, aga Kimmich ja kõik läsid ma minema sinna, et noh, seal on...
ma isegi ei jaksa enam öelda, aga sõna mäda on Bayerniga praegu kõige paremini kokku käib. Ja, et huvitav, kes siis suvel vabanetakse, siis mingitest mängijatest öeldaksegi kuuldavasti nüüd Kimmichit ja Goretzkad on ka nagu ühed probleemi juurpõhjused ja neil on lepingud läbi saamas, pane sinna juurde Alfonso Davis, et noh, kui sa saas müütki nüüd maha Alfonso Davis, Kimmichi, Goretzka, et siis on automaatselt ju kohe vaja sellest, noh, ütleme, sul on timmi vaja siis umbes kahte kaitset, kahte poolkaitset juurde, mida teeb Bayerni raha, kui kas nad saavad seda lubada, mis tasemel mängijad nad saavad sinna tuua, et see on huvitav näha. Ja päris palju sotsiaalmeedias neid meeme ka teis, kus Upa Kaana ja Minja Kimmich, sest ei saa ka mõhkugi aru, et no ma tõesti ei tea, et kuidas nii valesti lihtsalt on üks asi, et sa vaatad ju neid mängijad ja sa mõtled, et noh, kinni silmi võiksid ju panna ära uuesti, see saaks liiga, et ei pane ja tulebki üks Heidenheim, kes sulle lihtsalt teisel poolel kolm tükki ära lükkab ja mindi väga huvitab ka, mis need koefitsiendid olla võisid sellisel poolel teise poole alguses, et need võisid ka ikkagi päris meile tulla, aga noh, tõesti, Heidenheim üle on hea veel. Jah, ma arvan, et Bayernil see usk oli juba läinud, et murra nagu mehe vaime, siis on ka mees murtud, on ju, et ma arvan, et eelmine nädal, kui Leverkusen tuli seal lõpus Hoffenheimi vastu välja, et see murdis nagu Bayerni lõplikult ära. No ma arvan ise, et Bayer võibolla isegi mängida, aga küll enam ei mõelnud siin liiga võitmise peale juba tükka aeg juba, et neil on seal... Aga mina arvan, et ikka. Ma arvan, et ikka mõtlesid. No, ma pigem arvan, et neil on kõik see mõte, et Londoni Arsenali ja selle mängu peale, et see on, ma arvan, prioriteet number üks. Ma arvan, et ainuke mängi, kes tiitli peale ei mõelnud, oli Harry Kane. Sellepärast muidu ta oleks läinud sinna. See on arvu saamata, ta mõtleb, et top 4 peab saama. Aga... see on ikka huvitav fenomen küll, et, no, et kui ma olen neid jutti kuulnud ka, et tegelikult tal ju ei olnud enam palju puudu ka, et Alan Shearer'i rekord ära teha. No, küll ta läheb, teeb seda Inglismaal ära üks hetk, aga kuskilt oma enne kariks kätt saada. Ma ei tea, ei tule sel vahel, ei tule. Ja, aga muu märgiline, ütleme, vooru isegi nii-öelda tippmäng, mis kõige suurem mäng toimus siis Stuttgarti Dortmundi vahel, mille siis Dortmund 1-0 kaotas ja Germa juba naerab. Ja, et siin, no see, ma ei saa aru, et see jalgpall nagu samas vahepeal tundub nii stabiilne, siis tundub nii ebastabiilne, et Dortmund oma kodus sai Stuttgartit ka kotti enne, kui siin tähtis mäng Madridi Atletikuga ees ootab, et no ma mõtled küll, et mängivad kõik ja Sancho mängis hästi ja ma tõesti ei tea. Ma kõik on, no Saksamaa on ka üli äge ikka, et ma ei tea, et vahepeal mõtlesin, et ongi minu silmis ainult Inglismaa Hispaania ja siis jälgid seda Saksamaa täna rohkem ja no ma ei tea, pöörane värk, et tundub, et nüüd see kevad esimus ka nii-öelda algne värk on möödas juba, et see jalgpalli üleküllus, et nüüd oled jälle seal täiesti sees, et kui siin nüüd aina huvitamaks maratoni lõpfaas läheb ja järjest põnevad mängud järjest ees ootavad meid. Jah, liigad otsustav faas kätte jõuab, siis see muutub jälle sõike kirgle jääb uuesti üles, et mõistus kaab football bloody hell, just. Nagu ütles üks legend. Ja kindlasti ei tasu nagu Saksamaal pilku pöörata ka selle, mis toimub teises Bundesliigas, et meie oma Karol Mets on võimselt marssimas Bundesliga poole. Ma arvan, et me kõik saame endale uueks hooajaks ühe klubi, kelle mängime tahame siis vaadata. Loodame tüüd, et San Pauli selle asja ära teeb. Kuigi ma ütlen ausalt, Metsale elan igakeel kaasa, klubile on natuke raske kaasa elada. Klubile miks siis kaasa raske elada? No ütleme, minu maits järgi pole väga see, mis seal tribüünil toimuvad, et punalipud, sirvid, vasarad, marksid, leeninid, et aga mis teha, jalgpall on tööliklassi mängija. No äkki Dortmundi Borussia otsustab endale tuua äkki. Leverkusen, me rääkisime sellest mingi kususe tagasi, et sinna taha neljas keskaitse. Miks mitte? Xabi Alonso kuule meid, et kui sa juba paigale jäid, siis et sa tead, et sa tahad vasakalt, et ei tead. Aga kui me rääkisime nüüd Saksa teisest liigast ja meil on siin veel ju kolm derbit nädalavahetus olnud, äkki alustame siis Sotimaast. No tuliste. Kus no ebareaalne lihtsalt, no mis seal jälle toimus, Celtic paneb 20 sekundil värava, siis pool aeg tundus juba tehtud mäng ja siis järsku läheb mänguks ja siis väravaid ka igale maitsel jälle, et noh,
see jalgpall on lihtsalt, no ma vahepeal mõtlesin küll, et mul juba hakkab veidi üle eskama, aga siis see nädal ikka tahtsid kõigest osa saada ja see Sotima värk oli ka ikka no, üli võimalus, me teame vaata, et kui mäng tõmub Rangersi kodustaadionil, siis ei ole lubatud sinna Celtic omasi ja täpselt vastupidi ka, kuigi järgmisest hooajast on see jälle vist nii-öelda rahuleping nii-öelda tehakse uus ja siis saavad jälle vist oma vahel seal kaklema hakata, et noh, mingi värk. Ja, ütleme nii, et Šoti liigas on olnud puudu just seda nagu noh, põnevust, et noh, iga mäng on küll nagu tervimised oma vahel mängivad sõltumata sellest, kuidas muidu läheb, aga peale seda nii-öelda Rangersi finants kaostasid alla langemist nii-öelda Celtic sai väga suure eduga nii-öelda finantsilises baasis ette, et kui nad kogu aeg võitsid, siis see on nagu väga põnev. Aga nüüd Gerardial võitis ka Rangers tiit, aga see on nagu liigasse põnevust tagasi tulnud. Et tegelikult jah, seal tuld on palju. See oli väga võimas ja noh, lähemegi kohe siis jooksult järgmise derbi juurde ja oli Hollandis ja Rotterdamis ja no sain selle augu kommenteerida ja no võtled küll, et ei on see Eesti mäng pool aastu midagi nii hull, et see, mida Amsterdam ajaks saab veel kefemini. Ja seda ilma punase kaardite. Ja seda ma ütlesin välja ka seal, et ajaksi noorte võistkond mängivad 100% paremini ja ilusamat jalgpalli, mida näitas meil ajaks esindusvõistkondine, et 6-0 ajaks vist Eredivisie kõige suurem kaotus üldse läbi ajalu oli see ja Rotterdami veenud oli võimas. Jah, eks see ajaks, see minu mõelest näitab ikkagi ajaksi allakäiku kui Rotterdami võimsust, et hakkas see kõik ju peale sellega, kui ajaksil oli sõike, kes ta oli siis spordidirektor, oli Mark Overmars ja siis hakkas peenise pilte naistöötajatele saatma. Noorematele neimesed oli. Ja siis sai kinga, kui see avalikuks tuli. Ja point oli siis selles, et ta polnud ehitanud üles sõikest kompleks, et nii-öelda süsteemi, kuidas seal värbamise tehti, vaid kõik käis läbi tutvuste ja läbi agentide. Ja tolle ajal pandi ju hea tiim kokku, oli seal igasugused Tadetšid ja Ruben Neeresed kõik Antonid asjad, ja mis ikka töötas nagu kaasa. Aga siis kui Overmars ära läks, siis oli natuke tühjust. Ei aidanud kaasa, aga siis juhatuse liikme nüüd Edwin Valder Saari, see kukkus kokku, kus oli aju. Ja. No, mingi probleem tal tervisega oli. Toodi siis kuulus scout, kes Dortmund jäitis heitida Misland, kes siis tuli välja, et hakkas mängeid ostma, keda tema seoses olev agentur esindas. Ehk siis sõike üldine, finantsiline, noh, möödalask, eetiline ka, reeglite rikkumine, ta sai ka kinga. Kogu see nii-öelda värbamise pool on ajaksil kohutavalt. Ja siis nüüd just ajaks oli saanud endale uue tegevjuhi. Ja tuli siis välja, et oli ostnud mõni päev enne tegevjuhiks saamist ajaks siis aktsiaid pörsilt 17 000. Ma ei tea, mis nende väärtus hetkel on, aga see on siis see insider trading, seda teha ei tohi, et see on, peaks olema krim karistus, seda emaldati. Ehk kogu see nagu mölle kaos on korralik. Nagu öeldud ka on, et kui ajaks siis käärib, siis käärib korralikult. Niimoodi, et valisib kõik. Ja mul tuleb meelda, see oli, millal see oli? 2000 lõpus või millalgi. 6-7-8, kus ajaks oli igal see hästi kehv aeg, siis osteti Heerenveenist tolle 16 miljon euroga, see oli tolle ajal noh, metsik summa. Osteti Miralem Sulemani ja pandi ka nagu värbamistega mööda, oma mängitele võimalust ei antud ja siis oli äkki see, et toodi äkki Cruyff toodi tagasi sinna klubi juhatusse, pöörati taas nagu Pilk Akadeemia poole, eks, noh, see oli ka põhjus, miks seal nii-öelda üldse Alkmaar ja need seal vahepeal võitsid, äkki isegi Twente võitis. No Graavan võitis Alkmaariga. Ja Twente, äkki Steve McLareniga ka. Et see oli selline suur segadust aega Amsterdamis. Ja siis hakkate nüüd oma nooli taas nagu no, tooma ja lõpuks tulid korsid sealt välja siis Snyder ja Van der Vaart ja Huntelaar, kes ju no, kõigile tuttavad nimed. Et samamoodi nagu sarnaselt Müncheni Bayernile, et Hollandist tiitli võitud jäämine on ajaks selle altminek ja see näitab, et ajaks siis endale sees nagu käärib. Et väga vähe on seda, et ajaks selgelt üle mängitakse, mida ka praegu tehakse. Aga see on nagu paljuskel on nende enda nii-öelda tegemine. Ja ei kõige, et veidi meenutab kui seda sama asja nagu ajaks sardane nagu Müncheni Bayern, et mõlemal hetkel mäda ja vahast ja ka ajaks veidi kehmine. Aga kelles ma tahaks rääkida on Feyenoordilt üks kambipoiss ja Kuma Mintech. Et kuhu jäid meie silmad?
kui Paide linnameeskond meile ju ka Kambias seal poisse värvab, et ja Kuba Mintech oli vaja hoopis siia tuua, et ma arvan, see mees nüüd läheb tagasi Newcastlesse hooaja lõpus. Arne Slotter rääkis, no pidi ikkagi suur fenomen olema ja öeldakse mehe kohta Kambia Messi, et ikkagi väga suurt prospekti seal nähakse temas. Ja kui vanad on? Kas 18-19, aga noh, seda me keegi muidugi ei tea, aga noh, las hetkel jääda, usume seda, mis ette on antud ja no Mintech tõesti väga hea partii kokku pani seal. Jaa. Selles korraks selle nii-öelda Kambiat ja Eesti jalgpalli uuesti seostada, siis ma pakkusin ka Ivanile välja, et väga, väga põnev oles, kui Paide linna meeskonnast Janus Pruuli oleks nõust olema tribüüni rääkima sellest, et kuidas nad selle koostööni jõudsid ja tõid, sellepärast, et mina arvan, et see on lihtsalt tohutu potentsiaal, kuidas raha Eesti jalgpalli juurde tuua, et sa leiad sealt mingid potentsiaalsed mängijaid, tood siia, väärindad enda nendel talenti, lõpuks me edasi, läheb raha Kambiasse, tuleb raha ka meie jalgpalli rohkem. Et Paide seda väga vägevalt teeb ja kui Jaanus Pruuli oli ka ju Floras, siis on ju need tribüüni kommentaariumis oli ka ju pildid selles, kuidas Floras mõned mustanahalised seal Floras ärki kantsid. Et mina arvan, et see on viis, mida peaks kasutama, et kui meil on juba siin viis välismängijat saab siin koosvisu panna, et siis nagu noh, võiks proovida asja niimoodi teha, mitte tuua vanane, vaid ei tea, kus pärit legionäre. Iga tahes, ma arvan, win-win olukord mõlemale ja Eesti jalgpallil see minust ainult head teinud, et Paide nii väga asjaga on hakkama saanud, et miks maha selle esiga tahes. Jaa, aga selles suhtes, et kui me oleme siin juba Šotimast rääkinud, oleme rääkinud ka Hollandist, siis ei saa üle ka ümber Portugalist, kus ka liiga hooaeg hakkab siin nagu vaikselt lõpuli minema, lõpuli jõudma ja tabelit juhib Lissaboni Sporting. Tiim, kes ju siin 19 aastat ei võitnud tiitlit, Ruben Amorim, varasem siis jalgpallur poolkaitse ise, siis tuli Sportingu treeneriks, võitis tiitli, äkki 2 aastat tagasi, nüüd võidavad vist uuesti, nagu noh, tabeli järgi hetkel nii on, ja keda seostatakse siis Liverpooliga. Et alati on ju see suur kolmik seal Portugali jalgpallis, Lissaboni Sporting, Lissaboni Benfica ja siis ka Arsenali lemmik. Ja Arsenalil nemi Porto. Ja mis minu mõelest on naljakas selle juures, et Ruben Amorim, Sportingu peatreener. Okei, ma ei mäleta, kas ta kapten oli, aga mis klubis ta mängis? Benficas. Mm-hmm. Ja mängis Benficas minu mõelest jõhkralt kaua, kas mingi 7-8 aastat. Ja oli siuke noh keskväljamängija mängija. Aga nüüd on Sportingu peatreener, et see on äärmiselt huvitav, et kunagi oli Benfica treener Jorge Jesus, siis ta läks hiljem Sportingu peatreeneriks ja sai ka siis jäi täieliku nii-öelda viha alla. Et tore on näha, et kui Portugalis vaeva tundus, et see Benfica Porto nüüd võtavadki tiitid ära, et siis Sporting on nii-öelda taas ennast leidnud. Ja võidab see vaeg, noh. No suure tõenäosega võidavad, et seal Benficast üks mäng vähem ka neil, et hetki lüüd, et sai isegi üks Lissaboni Sportingu särk sel aastal ära ostatud, kui siin suur koostöö tehti Cristiano Ronaldo endaga, et siin toodi välja see ju ikkagi mängumehe esimene särk, mida Ronaldo siis ju Lissabonis kandis ja tõesti üle aastal tundub, et see võit jälle sinna Lissaboni läheb. Et no jah, aga nüüd see viimane mäng meil oligi ju laupäeval õhtul. Suur tervi. Ja sellega siis nii-öelda põhimõtteliselt pandi tiitel enda poole teele, et tervi mängus võidjati siis Lissaboni Benficat. Mul on siia maani meeles. Okei, okay, nüüd läks meelest ära. Oli Sporting, kus oli kunagi ründaja 2000. Alguses. ERR-i spordiajakirjanik Anders Nõmm, kes oli suur Lissaboni Sportingu toetaja, on siia maani. Aga siis me vaatasime mingit mängu ja siis oli siuke ründaja nagu Lietson, kes võitis siis nagu Kotka särgi. Ja siis viskas see nagu õhku ja siis tuli siis alla. Aga Kotkas on ju Benfica sümbol. Et väga siuke tuline oli. Et juba tollest ajast mul ikkagi on väga hästi meeles need Portugali jalgpalli nii-öelda suured rivaliteedid. Ja võibolla juhtub neil ka ikkagi see asi lõpuks ära, et äkki Ronaldo mängib siis oma viimase karjääri hooaja ka seal Lissaboni Sportingus. Arvad, ma ei usu. Ma arvan, et see on väga tõenäoline ja see võib niimoodi juhtuda küll. Et eks näeb millal, et siin ühel härras meil viimased aastat seal Saudi Arabias, kuigi noh,
mees tundub, et jätkuvalt ei väsi, kui viimase kahe mängu kuus tükki panna. Nojah, me teame väga hästi, et korralik Kaamli liigas on tegelikult sellega. Aga kui 39-aastane mängumees kütab jätkuvalt 30 väravat pluss hooaja peale, siis minugi poolest, et ja Karim Benzema ka, kes ju alles hiljuti meil Ballon d'Ori võits, et ütles, et tegelikult on ju maru raske liiga ja kui seal ümber kedagi sõpru ei ole, siis ongi väga raske teha, et see eest Ronaldo liigas müts maha. Ja aga lähme siis Portugalist tagasi sinna ülespoole, põhjapoole Euroopasse. Enne kui me ära liigume, siis sa ütlesid, et Bilbao on sul sükses nimekirjas. Minul on üks suur derbi, mida ma tahaks tegelikult veel Euroopas nagu näha. Mille peale ma olen alati mõelnud. Ma tahaks Kopenhaagen Brøndby mängu minna vaatama. Et see on ka nii-öelda fännikultuuriliselt sükke hästi, hästi võimas derbi. Mul on mõned tuttavakeid vaatamas. Väga, väga kiidavad, et sõike kõva põhjamaine mõel käib. Et kes veel ei tea, mis klubidega tegemist on, siis saate guugeldada kiirelt ja vaadata, aga Kopenhaagen siis on oma nii-öelda domineerimist sellel sajandil Taanis ainult kindlustanud, et jõudnud pea, mitte päris, aga peaaegu samasse siis kohta, kus Dinamo Zagreb Horvaatias, et põhimõtteliselt, kui nad ei võida, siis on mingi katastrofe midagi valesti. No igatahes korralik. Ma Kopenhaagen ja Brøndby, siin nagu Tõnis Vanna on ühe magus värava peal lendada, aga ei, korralik viikingite lahing siga tahes on, ma arvan, ja tuleb ka sinna minna, et see atmosfär, ma arvan, on ikkagi vähe teist moodi süngem võib-olla isegi, et väga, väga korralik. Ja, aga lähme siis Premier League juurde. No jah, meie kolmas suur derbi siis. Oli või? No oli Manchester ja ma olen Arsenal Brighton. Sul ikka meeldib, kui praegu nautida ma vaatan. Ja muidugi, ma pole kaua saanud sellest asja näha. No eemine aasta ju ka. No jah. Täpselt kuue. Kes vana asja meelde tuletab? Alas ma tuletan. 6. april aasta 2023. Londoni Arsenal juhtis liigat 8 punktiga. Ja edasi on juba hea lugu. Aga nüüd aasta kõige. See liiba sai vigasta. Oli jah. See oleks. Ei, no täpselt vaata nagu see meem oli peale seda mängu. Et kus on Mustafi ja Kolasinas? Aga Premis olid tõesti head mängud. Võibolla, jah, räägime ikka sellest siis United Liverpoolist. Oli see ikkagi nädalavahetusega suur mäng. Ja, aga no see, mida United teeb, see on anti jalgpalli hetkel. Et see on nii kole ja et jah, väravad muidugi. Said viigi kätte. Minu mõelest tulemus õigustab täielikult. Jah, ma teid sa mõistan, mis tiimi poolt sina võisid tol hetkel olla. Aga lihtsalt, see Bruno värav, aga jah, meisterlik. Natukene mulle jätis see flashbacki tunde, kui Stevie G käis Käpuli Chelsea vastu ja Demba Baanik karistas ja Jarel Gansah ikka lükkas Brunole täpselt magusa jala peale, kus ikkagi Portugal on ei eksinud ja tõsti selle keleheri selle palli ja siis teine Kobi Mainult. See on talent. Ja Inglismaal ikkagi väga, ma ei mäleta, kas keegi see ei vigastada, et Kobi Mainu sai koosisse. Et Ingli tuleb välja, et vahepeal nii ka peab joppama ja miks ei võiks Mainu juba finaalturniiri suurliidikusi teha. Et väga vägev leid Manchesterile. Ja, aga kui ma vaatan nagu seda nii-öelda Unitedi vigastuste nimekirja. Sul on Martinez, Tyler Malakio, Victor Lindelöf, Johnny Evans, Luke Shaw, Rafa Varane. Kõik ongi kaitst. Et see teeb olukorra nagu keeruliseks, et olge mausud, et ega treenerina ka võibolla ei tahaks Kavala ja Maguire kalusta ja paned Wambi Saka vasakaitsesse. Ja sa ei tahaks see, aga nii on. Et kui sul see vigastuste kriis on ja üldse sõike ei suju Unitedil asjad, siis ongi keeruline. Et, ei müts maha, et nad ikkagi vii jätte said. Et ja minu mõnes, ja nad valisid ka tegelikult väga õige mänguplaani, et neil oligi, seisid see lumbes ja võtsid Liverpoolis seda nii-öelda jooksuruumi pigem ära ja selle tõttu Liverpool pidi oma liine tõstma, mille taha siis tekis palju ruumi Unitedi kiiretele. Ja ka Liverpool, realiseerimises ka kõige parem meile ei olnud. Et Liverpool oli ikka jõhkralt, hea. No on alad lihtsalt väga tseivid. Aga see Moos Alahis on see seal Tiiasel, et Tiiasel oli see lõpus just nagu, sellest magus nagu nad oleks ära löönud.
see oleks kuidagi nii tavaline, et ei oleks midagi. Aga lihtsalt tundub, et seal Manchesteril andis, ma arvan, seda jõudu juurde ka, seda just FA Cupis, 4-3 veerafinaalis võitsid, et tundub, et ka see oli ikkagi neile mentaalseks väga suureks toeks. Ja no, et kui sul on jah, minu mõelest andis neile just jõudu juurde, see kuidas Chelsea vastu ära pelasid. Ma arvan, et see tegelikult pidi olla nii aukuima. Ei, aga seda sa saad aru, et no, sa ei saa enam rohkem. Kaks mängu järjest. Ja, et nagu... no, kui siin meie oma jalgpalli vaadatasi vahepeal, et ikka annab järjest kehvemini minna. Aga jah, kui sul on kaitse, keskkaitse paar Kambala, Maguire, siis ja sulle tulevad seal Nunes, Diaz ja Mo Salah rünnakusse. Ja vahepeal tundus ka, et Tenagi formatsioon oli 5-0-5. Et seal... aga tegelikult oligi tegelikult see Liverpooli keskvali. Endo Šobosai McAllister, jõhkralt hea. Ja nagu mulle väga meeldib Šobosai tegutsemine, oli seda ju näha tegelikult ka Rasenball spordis juba, aga nagu ta on nagu mobiilne, ta on väravole orienteeritud, no, ta on nagu no, luista vaadata sellist mängit. Šobosai on ikka meeletud talent jälle, et ja Alexis McAllister seal tal kõrval, kes on ka ikkagi väga-väga võimas vana, et et võtta aru enda, tema ongi sõike, võibolla jah, ei panegi nii palju tähele, aga ta teeb väga palju head kaitse. Ja ongi, tema võimaldab teistel. Et kui Fabinho saad veel raha ka, et ära läks. Ja muidugi Elliot, kes tuli teinist penalti, et tegelikult on nagu... No see penalti jälle mulle sõike pakub meidi nalja, et no vahel, mis Saka läks sinna takeldama, no ikka ta läks ikka täiega, et ta tahtis selliga kossi panna küll, aga ei saanud pihta ja siis Elliot täpselt astub sinna jala peale ja ongi penalti ja no reeglite järgi on penalti, ei olegi peale. Aga ma siis vaatan pink, et Ten Hag tegi kolm vahetust. Ta tõi sisse Anthony, Amrabati ja Mason Mounti. Mount, kes kogub alles vormi. Ja nüüd sul Klopp tõi sisse Joe Gomez'e, kes on aastat preemi mänginud. Curtis Jonesi, kes on juba premi kogemusega, kes võib nagu seda nii-öelda ingliseks nagu difference making, mis eesti keeles on. No toob sädet. Säde inimene, kes võib nagu pakkuda midagi, no, luua varrest, et pauk ja pam läheb. Elliot samamoodi, Cody Gakpo, kelle nagu hoogu veist nagu raugend, aga ta on ikkagi nagu no, väga hea multifunksionaalne nagu mäng, et ta suudab mitu erinevat rolli täita. Mitme erineval kohal kohati nagu meenutab mingis mõttes Kai Havertzit selles suhtes, et nad on nagu mõlemad natuke pikad, ometi tehnilised ja kellegi puhul ei saa aru, mis siis on tegelikult parim positsioon on. Et see Liverpooli pink hetkel tundub ka nagu parem. Et kui me vaatame pink... Ei pole küsimus ka. Pingileid veel on ju Kramenbach ja Konate. Et noh, jah, et tuleb Unitedil see nii-öelda suur puhastus ära teha ja kuskilt maad siis tööle asuda. Arvatavasti siis seda rohkem tundub, et ilma Ten Hagita. Ja kui veel edasi minna, siis ju Premier League noorem võistkond ka ikkagi mängis ju väga hea mängu liiga viimaselast viiki, et noh, Inglismaal ikkagi kõik võivad kõike võitu muidugi aru saada. Sheffield, kes minu mõelest ei võida kedagi, siis noh, ma tõesti ei tea, et Chelsea ikkagi tehakse siin mitte korda, ikkagi uust lahti praegu siin Manchesteri poolt ja teiste klubide poolt. Ja just see, et kui sa oled Unitedile ära panid, sa vaatad Unitedile nagu kotis 3-2, sai munesed ära. Aga mida nad tegid? Munesid ära. No usku, Matu Black, no, et nagu kurb kohe. Et ja siin üldse, no nii põnev lisaks minu verest võibolla suurim thriller isegi oli Aston Villa Brentford, et no kuidas on see võimalik esimene poole, täiesti ühe poole mäng. Villa võits 2-0 esimese poole ja siis ma nägin, seal Unai Emery, no vala rau ise, kõik on super. Toomas Frängil silm ka ei pilkunud. Ta on kogu teanud, et teisel poolel me hakkame jalgpalli mängima. Siis järsku minutitega 2-2 lähevad 3-2 veel juhtima ja Villa oli täiesti jädas, no täiesti kändis omadega. See ei olnud midagi tunda ja lõpuks ikkagi said selle vii kätte. Et... ja see on huvitav, kuidas mängu jooksul see emotsionaalne nivoo ka nagu muutub, aine, see on see... sa tunned, et kõik on nagu sinuga kaasas ja samas võib nii petlik olla. No Eesti jalgpallist on juhat see nagu Flora Transel jäi. Transel on 3-3 tagasi, lähed neljandat jahti, mis sa ise veel sisse. Et no samamoodi, et oled seal 2-0 ees, kõik tundub turvaline, küsi kas või Bayern Münchenit ja siis järsku põmm 9 minti oled 3-2 taga. Ja sellepärast me selle mängu arvastamegi, et kõik on võimalik. Ja kõik need ootlematus. Kohati on ikka see, et nagu, et sa võid mängida premi tasemel. Aga mingi hetk oled ikka nagu
suvaline rahvaliiga jörpa, kes teeb vale otsuse, kes kaotub kogu oma enesekindluse, kogu oma usu endasse, kes tunneb, et noh, nüüd sa suured ära siin, sest sa ei saa hakkama nagu. Et lemmik reide võib-olla selle kohta oligi see Brasiili-Saksamaa 2014, et noh, kus kogu maailm nagu valisib kokku, et mitte miski ei tule nagu noh, sinu kasuks ja et seal ongi see kõige tähtsam, kuidas sa suudad sellega toime tulla, kontrollida, kas sa ärritud, kas sa hakkad üle panema, kas sa kuidagi seisad vastu, et selles suhtes. Ja kõik on peas tegelikult kinni, et see enesekindlus just jalgpalliväljakul loeb väga-väga palju, et oskused tegelikult seal need vahed minu silmis on üsna minimaalselt, et jah, kui sa oledki see tippude tipp, siis seal tuleb see vahe sisse muidugi, et kui me võrdlemegi ründajat Erling Haalandit ja võrdleme Pörli tippu ründajat näiteks, siis seal on muidugi suur vahe sees. Aga kui me võtame nagu tabelit, näiteks tabelist Vulsi mängijat võrdleme Bordemaid mängijat, siis see on üsna ju sama. Aga lihtsalt see enese kindlus vahepeal ja see koduväljaku elis ja need kõik värgid seal ikkagi... Ja kas sul on plaan? Või sellest, kas sa tead, mida sa teed? Kuidas sa teed? Kuhu sa pead minema? Sa pead lõpuni kinni oma plaanist. Ei anna alla, noh. Ei viska püssi põõsasse. See loeb. See minu mõelest on ka sõike nagu kohatis treeneri skaala, et kas sa tead, mida sa mingis olukorras pead tegema? Et nagu öeldi Mourinho kohta, et kaitsefaasis super, aga ründeosakonnas jääb meid nagu plaane puudud. Mida sa teed, kui sa oled viimasel kolmandikul? Kas sa pead selle palli toimetama nagu sinna tsooni või teise tsooni, kus peab mängi olema? Ja kes peaks sinna jõudma? Et jah, eks tale sõike keeruline. Aga kes siis võidab premmi? See on nii... Kas ma eemine osa ütlesin Liverpooli juba välja, nüüd tahaks juba öelda Man City välja. Et ma veel ma ei saa Arsenal välja öelda, kuigi Karl, no. Te teete ära selle äkki. No. Äkki te teete ja sa tuled premi võiteks. Mul oleks väga hea meel Einavile ja et Arsenal saaks selle kätte. Et, miks mitte? Aga kurat ma arvan, et see City on see võiskan, kes lihtsalt võibki pala lõpuni 8-8 ja mitte mingit küsimust ei ole ka. Ja Arsenalil siin ikkagi tuleb üks suur tervimäng veel võõrsi pidada, mis ei tule üldse lihtne. Et... No, Arsenalil on väga raske. Nüüd on United ja Tottenham ja et neil tuleb ikka selline keeruline teekond. Aga kellegil ei saa lihtne olema ja see teeb ka selle asja nii huvitavaks. Cityl on ka ju. Võtta, kui nad veel korra nüüd siin punkte kaotavad ja nüüd Arsenal näiteks võidab. Kuidas see mõjub psühholoogiliselt? Kas see lagudab Arsenali või lagudab see City? Ja samuti... Kohe, kui me järgmisena lähme ka, siis need Champions League mängud ka ikkagi loevad seal päris palju, et nendele klubidele, et Liverpoolil natukene see pinge on selles mõttes väiksem, et neil on see Euroopa liiga ja... No, või samas kloppi viimane aasta, et see pinge nagu... No, jah, just, et see lähebki nii detail. Samas sain ju, nad kõik on miljonärid, nad saavadki palka pinge nagu mängimisest ja peavad sellest üle olema. Ja on kaasanud ka selleks maailma parima spetsialistid suure raha eest. Aga võibolla veel korra tähelepanu juhtida sellel, mis olib valpool. Et Luton võitis hea soos Bournemouthi ja nüüd on Nottinghamiga sama palju punkte. Luton on 18, Nottingham 17, et siin hakkab veel pulli saama. Ja Lutonil järgmine mäng Cityga ka veel, no sealt maru midagi küll loota, aga samas vaata see on tobe, et sa ei taha selle Cityle sa mõtled ka, et sa tahad, et sa pigem mingi Wolves vaata, kelle välja ei hange. Ja, aga nagu Lutonil on millegi nimel, nagu, et noh, neil on mille nimel kaitsis istu, muidu kõik saavad järgmine hooaeg miinus 30% palga kaotust enam ja kes jääb tööta, et siis Lutonil on mille nimel mängida. Ja, et selle ma tõin välja ka, kui ma siin kommentaarisin, et ongi, et 100% hetkel top tiimidel on lihtsam mängida kas või 10. 11. koha, 13. kohaga, kui on mängida 18. 19. kohaga, et võistkonnad, kes võitlevad selle relegation battle nimel nii-öelda, et saad välja saada no, ambad ristis ja võibolla panevad veel rohkem kui näiteks kuuendal kohal oleb Manchester United, et 100% ma arvan, et see kipu nii olema. Ja, aga Itaalia? No, meister pole veel mänginud. No, kui nüüd meister on selge. Meister on selge ja meister puhkab rahulikult praegu. Aga oli tervi, igavese linna tervi ja... Ei peetunud ootus jälle. De Rossil see kaotamine väga hästi välja ei tule. Ei oska. Ei ole nagu Jose Mourinho. No, kõige ägedam sest või no, see incident seal mängus oli ikkagi see, kui Dybala ikkagi oma selle kaitsme välja võttis ja
kui Enduusi ees veidi seal eputas, et siis oli aru saada, et no ikkagi derbi mäng on meile. Et vahepeal seda kogu aeg polnudki aru saada. Et no. Aga seda, et kui lõppu vile käis, kuidas te Rossi tähistis, no, sa said aru, et on derbi. Ja oli ka see Roomale väga vajalik, et ikkagi 7 vooru lõpuni Polonias 3 punkti maas, et see meistrite liiga koht ära tuua. Ja siin mõned saated tagasi rääkisime, miks Rooma jaoks nii tähtis see meistrite liiga koht on. Raha paneb ratta käima. Ja täpselt Itaalias samamoodi, et Polonia mängis ju Frosinonega, kes on ka jälle relegation team seal ja ei saanud võita Polonia kätte. Et, no, et see kõige, kes mulle kõige rohkem nalja pakub, on Juventus, kes küll eile õhtul võitis, aga täielikult ära käkinud selle hooaja seal ja tundub, et nad väga tahavad Thiago Motta, et nad ikka järgmine hooaja ära tuua, mis oleks siin mõnele tiimile väga suur kaotus. Sulle ka Mattis võib-olla oleks natukene suur pettumus, kui Thiago Motta peaks Juventusesse minema. Iga, ei mõtlen, Juventusesse võib minna Mourinho. Kõik mängid, kes sulle ei meeldi ja kui sa olid. Ja, Mitrovic. Aleksandr Mitrovic. Saime jälle uusi mehi teada, kes sulle ei meeldi. Miks sul Mitrovic ostan? Ta on selvele. Selvele see ei meeldi? Väga mitte. Siis... Novak Djokovic. Nadal. Aga selles suhtes, et... No nii on. Et võib sinna minna ka Alan Sagojev ja... Ja tervene koondus, ei sellega. Jah. Ei selle vastu ja ei noh. Jah, mingu Juventusesse. Aga Napoli eile siis ei ka kaotus seisu. Ja ma juba olin veendunud, et noh, ega siin Napoli midagi tule. Monza läks 1-0 ette, et see tiim on lagunud. Aga vaat siis see püssi vaukuma. Et 6 minutiga 3 väravat, Osimhen, Politano, Zelinski. No Monza pani veel 3-2, aga siis Raspadori pani mängu kussu ära. Et... Ma korra mõtlesin, et äkki isegi Napolil, kui Itaalia peaks 5. meistriga koha saama. Ah, ei usu. Eks nad üritavad ikka, aga... 7 punkti, 7 mängu. Liiga palju ikka. Rooma ikka väga hea soos tegelikult. No tõsi, aga vaat kunagi ei tea. See annab sulle nagu mingit ootust, lootust. Ei, muidugi sa pead ära. Aga võibolla on ka klubil üldse paremgi mitte saada nagu... Noh, okei. Okay, rahalist juurde. UEFA-t mängima, nii et kus meistriligat ei saa, võibolla parem sealt... Euroopa liigast välja jääda, et lihtsalt nagu püüda järgmine hooaeg seda meistrite liigat. Et meistrite liiga on raha jaoks. Ütleme see konverentsi liiga ja Euroopa liigad, need on ju meie suust on tähtsamad on nad ikkagi, ütleme, Eintrachtidele ja West Hamidele ja Sevilladele, nii et kus sa midagi võidad. No okei, Napoli on ka selles suhtes, et võit alati tahaks. Nii. Aga et need suured, ütleme, nagu... No, ma arvan, Liverpooli jooks, ega ta on nii suur vahe olnud, kas sul on kas saada Euroopa liigas või mitte. Et mõned miljonid on, aga see elaks seal üle, et sa tahad ikka mängida meistrite liigale. Et sul ongi, et kas sa nüüd mängid Euroopa liigat, suurem koormus, saad sellest, ma ei tea, 10 miljonit aastat lisaks 15 miljonit. Või sul on nagu väiksem koormus, sa keesid nüüd premiere, et seal ei oo ja võibolla mängid tiitlile. Et eks ole alati see huvitav valik. Aga nii on. Läheme siis selle põletava küsimuseni. Mis juhtub täna, mis juhtub homme? No, väga, väga, väga raske midagi siin konkreetselt välja öelda. Et... Kõigepealt, kuidas on niimoodi, et Arsenal, Bayern ja Real City mängivad samal ajal? See ei ole õiglane. No, sellest... Pange PSG, Barcelona, ma seda nagu nii keegi ei vaata. Ma arvan, et see on kolmapäeval see top mäng. Et, aga ei, no alustame teisipäevast ja alustame Arsenal Bayernit siis, et Arsenali kõige ebavalli vastamine on läbi ajaloo olnud Müncheni Bayer, aga hetke seis tähendab seda, et Arsenal peab paarist edasi minema. Muidu sealt ei tule midagi. Ma veel 2 nädalat tagasi ütlesin, et seis on 60-40 Arsenali või tähendab Bayerni kasuks. Sellepärast Arsenal on veel nagu premis mängus sees ja Bayer nagu pigem ei saa keskenduda sellele. Ja nüüd on siis 80-20 Bayernile. Mulle tundub, et Bayern on nii katki lihtsalt ja Arsenal on nagu mingi sükse natuke nagu mingi sükse hea nivoo leidunud nagu sükse nagu no Brightonile nad võtavad nagu neid võite kuidagi et ja see nagu City vastu mäng näites ka Arsenalil on sükse nagu sisu natuke rohkem kuidagi et kui vaja, siis pannaksegi õlga ja jokutatakse aega ja mulle jääb sükse tunne ka, et kui peaksid mängima poolfinaalis City ja Arsenal siis Arsenal oskaks seal Cityl ikkagi korralikult nässu mängida. Aga kui peaks olema poolfinaalis Madridi Real ja Londoni Arsenal,
siis Arsenali seal on ikkagi tegelikult raske minu silmis, sest et seal tulevad need kogemused mängu ja muud detailid, aga Arsenal Bayern, no võiksin ju mina siis öelda Bayern see kord, et aga lihtsalt no ülim aru ikkagi. Olgem ausad, meistrite liiga peafavoriidid on City, Arsenal ja Real Madrid selles järjekorras. Nagu ma olen nii kindel, et meistrite liiga võitja tuleb nende kolme klubi seest. Ei, see on nagu tõenäosus järjekord lihtsalt. Et ja Arsenal kodus kuuldavasti ikkagi siis üritatakse teha ikka korralikult mõllu, et mitte ükski Bayerni fänn ei saaks nagu tavasektorisse, et ongi oma klubi liikmetele välja müüdud ja hooaja pileti omanik, kes oma nii-öelda pileti annab kuskil ajal, paneb vabamüüki ja saadakse kätte, siis ta jääb kogu oma hooaja piletist ilma, et tahetakse sihuke kindlus teha, nii nagu kunagi Haiburi oli ikkagi, et loodame, et see õnnestub ja lihtsalt kui vaadata, mis seisus on Dortmundit, see Haiburi 2-0 seisust, siis nagu natuke raske on näha, et Arsenal on raske mäng, aga et Arsenal ei oleks favorit. Ja Arsenal on favorit küll, aga lihtsalt see on Bayern, see on meistriliiga ja see on siis kõige suurem asi üldse. Ja ma arvan, seal mängitakse ikkagi veidi teistmoodi. Miks on need kaks mängu samal ajal? Need on kaks sellist maasikat. No vaatad ühe ära. Mina arvan, et Arsenal võtab ära. Ma arvan, et isegi kui Kane lööb selle esimese minutil 1-0 ära, siis ma arvan, et Arsenal on sellist natuke... Neil on sellist selgroogu natuke rohkem. Nad on nagu mitmekülksed vaata. Et nad võivad siin positsioonimänguga nõelata. Ödegaard on väga hea playmaker ja nad on seas võivad sul kiiret panna ja standard, nad on meeletult head standardites, meeletult head ja kui ma vaatan, et Tayot Upamecano mängib, siis ma panen kindlalt kogu palga, mul on omi palga päev, mul on kogu palga Arsenali peale. Mul lihtsalt on ka see, et Euroopa parim minu silmis keskaitse duo Gabriel Magalhães, William Saliba on ka Arsenali mehed, aga lihtsalt või korra ei punusin ära, et Harry Kane ja Bayern München. Et no samas mine see hullu teha, et seal võib-olla see Kane vajab seal kastis kaks puudet ja on jälle 2-0. Aga huvitav on see, kas Jorginho alustab või Thomas Partey, kes on väga vähe mänginud. Peab ikkagi tegelikult Partey. Ei, mina arvan Jorginho. Jorginho Rice on juba kokku mänginud. Jorginho, kui Arsenal tahab palli vallata. Ja küsimus on, kes on vasakul? Sinchenko või Kivior? No ikka Sinchenko. Ma arvan, et me võime kindlad olla, et Raja alustab, White alustab, Gabriel, Kaliba, Ödegaard. Rice, Havertz tipus, kas vasakul Martinelli või Jesus? Vasakul ikka Martinelli. Kas Saka on terve? Saka on olemas kindlasti see. Sada prosse. Seal ei ole variantiga. Ei, aga selles suhtes on pakku puhitud asju, et Rossard, Smith Rowe mängis väga hästi. Väga hästi mängis. Kuidas sa nagu teed? Arsenal nagu neid näljased mehi ka. Ei, ma ikka kannaks Arsenalile. Martin Arsenal võtab siin 2-1 või 2-0 ära. Ei tihadine. Ja siis kõik loeb valijad. Et mis Etihadir? Vabandust Emiratesil. Etihadiga seda võid moosida. Emiratesil õige, kõik õige. Ja Allianzile siis see läheb lõppvõnt. Aga kui 2-1 saab Bayern minimaalse kaotuse, siis... No vaata, enam seda võrdi võrra reilid pole, et ma arvan, see enam nagu nii väga ei mängi. Aga ma pigem nagu näen jah, siin... Mul tundub, et Bayern isegi jah. See on nagu lagunud tiim natuke. No võtta Arsenal, ma võtan Bayern sellega selge. Jah. Nii. No majuspõlade. Creme püree ja mida kõike muud. Santiago Bernabeu 80 000 inimest kõik on valges. Ja kui see peaks nii olema, siis no... Jääga vaata, Bernabeu selles suhtes pole hirmu eratav. Et nad nõuavad palju, see tõeks imelisi comeback. Aga see publik siin ja hirmud, see on kõik vait. Nad pigem annavad omadele vilet, kui nagu toetavad omasi. Omade toetamine ainult siis, kui ära lüüaks, siis nad plaksutavad. Et selles suhtes, et ega see pole nagu mingi Borussia staadion. Ja no ütleme nii, et raske. Raske sellepärast, et Cityl on nüüd järjest mängud, on Real on üle nädala ajal lihtsalt puhanud. 9 päeva saab puhanud. Saanud valmistuda selleks. Kas Walker... Nathan Akers, see oli Stones. Rodril ka nii palju mänge all. No ma siin suure Eesti City fanniga tervitan siin Moritz Veeringut. Suur Kuressaare kuningas siin ikkagi tõi mulle välja, et City peaks minema neljase kaitseliiniga ja Valkerit äkki ei olegi.
aga mina millegipärast ikka kahtlustan, et Guardiola ei saa jätta Vini vastu kedagi muud kui Valkerit. Ja Maro Kanji on ka kindlasti väga jõuline, kiire, aga Vini vastu peab olema Kyle Walker Cityl. Muju on pahandus, mis mulle läks mingi väga positiivne pahandus, aga lihtsalt no, kõige halvem minusimis on see, et Realil on kodumäng esimesena. Ja see on väga suur eelis Cityle. Kes see pare? Rico Lewis või? Ei, Manu Akanji. Ei, aga miks mitte Rico Lewis? Ei, ma arvan, et seal on... Mängi seda paremal, et ongi, võtad Viniga, Vinit... Ei, seal ei ole šanssi. Sa pead temaga võidu jooksma. Võidu jooksma, mitte peale minema hoidma ja siis on sul juba abi olema, siis ta sõidab tagasi Kroosile. No, ja siis sa võid vaatama diagonaali, et keegi seda tagab paremalt ära jookses. Ma arvan, Rico Lewis annab lihtsalt Vini ja annab lihtsalt nagu koolitada küll. Aga kas City lämmatab lihtsalt palliga reaali ära? Et sa lihtsalt söödad nii kaua, et Vinicius ja Rodrigo hakkavad nutma ja Bellingham ütleb ka, et kui ma ei viitsi. Seda Pärnapeal ma ei usu, et juhtub. Et kui see juhtub, siis see juhtub Etihadil. Aga et Real, ma arvan, kuidas see mäng võiks minna? Ma arvan, see mäng läheb nii, et esimest veerad tundi Real on rongi all. Ja ma arvan, et City tuleb kohe samamoodi peale, nagu nad kogu aeg tulevad. City vallab palli, söödab. Kui Real peab selle ajale vastu, siis see mäng läheb vaikselt üle Realile. Seal on algkooses kindlasti Toni Kroos, kes hakkab seda mängu nii-öelda tempot Realile tegema, siis kui nad saavad selle vali enda kätte. Väga palju loeb seal mängus ka, kes esimesel ära lööb. Mina arvan, et mängu võtti on Bellingham. Kuidas Bellingham pressib Rodrit? Rodri peaks nagu siin, jah, aga Rodri on nagu see metronoom. Nagu sa tead, mis on metronoom muusikas. Ja, nagu, no, tema nagu määrab City rütmi. Ja kui sul on Bellingham seal, siis okei, selle peale ma mõtlen ka, et Bellingham kollase saab, see on ka parem hea šants. Aga ei huvitav tuleb. Miks on nad Arsenaliga samal ajal? Aga pane lindistama, vaadad järgi. Ei, igatahes, no seal on lihtsalt see, et Rodri viimane mäng oli väga kehva City pärast mäng. Aga lihtsalt ma usun, et seal on see, et seal oli fookus, on juba selle Reali mängu peal. Okei, meeletu koormus ka alla kunagi tea, et tegelikult see puhkepäevad, ta võib suur eelis olla. Ma arvan, et ta ikkagi on. Aga Haaland... Kus üles arvan, see... Ma jätkult arvan, et Reali vastu Alvarez oleks parem variant kui Haaland. Ma arvaks ka millegi pärast. Et too Haaland sisse see 70-ndal, kui sul Rüdiger on juba 60 minutit jooksnud, läinud nende Alvarase fake jooksudega kaasa igale poole. Et... Ja mis on veel eelmine aasta Rüdigeri mänginud Haalandi vastu ka veel ja üleüldse ta ei lastud esimene mäng. Ta mängis Rüdiger, kui jäi vist viiki see mäng. Oli üks-üks või niisugust. Ja Rüdiger tegi suurepärase partii. Ja siis teine mäng on seal Otti jätis Rüdigeri pingile. Ja seal oli näha, et seal on suur kas jaks ees sellega kohe. Ja nüüd homme vist, või noh, täna siis peaks alustama Rüdiger ja Chomeny, kes kaitseb Arina. Ja alati, kui Chomeny on mängu alustanud, pole Real ühtegi mängu raatanud ka. Ütleme nii, et see kord on vastanega natuke teisest puust. Ei, iga see tuleb super mäng. Ja no minu süda ei lase mingi muud öelda, et läheb edasi Real Madrid. Aga lihtsalt, seal on lihtsalt see, kui Real võidab minimaalselt, siis on lihtsalt see, et see mäng tuleb ikkagi Etihadil teine. Ja seal on raske, no seal on väga raske. Aga edasi läheb Real? Mina olen rahupoolt, kui Real võidab, me ei tea, kes tuleb. Kui City võidab, me ei tea, kes tuleb. Ma ei oska öelda, et ma pigem näen, et esimese mängu võidab võib-olla pigem nagu Real, aga kokku City läheb edasi. Ma arvan... See on liiga lihtne vastus. City, aga ma olen lihtne mees. Rahupoolt, jah. Ja siis on kolmapäevased mängud. Dortmund, Atletico Madrid. Ma ei tea, no see on ka maru ikkagi, et aga ma ise esimene mäng Hispaanias, mis on jälle halb Atleticole tegelikult, et kui oleks teine mäng Hispaanias, siis minu meelest oleks veidi lihtsam, kes ennustada, kes selle asi läheb. Aga lihtsalt, no, ma ei tea, minu rahad läheksid Atletico peale. Ja, ma ütlen ka, nad on siiski ebameeldivad. No, Simeone tiim. Ta on siiski poa madu, kes lihtsalt kägistab su ära. Ja, ta teeb selle nagu Borussia selle asja nii ebameeldivaks, siis võidab sellega lihtsalt suudavad rohkem kannatada, vaata. Et on mingid sportlased või üldse mingid inimesed elus, vaata, kes on nagu niimoodi, et nad teavad, et neil on sit. Aga nad teevad olukorra sulle, kes sitaks. Ja siis nad kannatavad kauem seda sitte kui sina ja siis sellega nad võidavad.
et see on siuke Atletico, et ma arvan, et võivad neid Dortmundi nõrkusi väga hästi kasutada ja lihtsalt mustalt mängides vaikselt siis nii-öelda nagu kaalukausi enda poole. Ja et ära viie miinuse liikmele siis ongi, et minu poolt selline sõnum, et edasi läheb Atletico. Mina kahjuks arvan sama. Ja PSG Barcelona. Aasta 2017 tuleb mulle kohe meelde, kui ma esimese panuse võitsin. Ja mäletan, et sai pandud, et edasi seal vaaris läheb Barcelona. Ja oi, kui suure see raha see mikku võitsin, aga las see jääb. Aga no lihtsalt see on ka siuke korralik flashback mäng, et aua kommenteeri seda mängu. Ja ma arvan, see tuleb ikka see tuleb korralik andmine. Iga tahes tuleb korralik andmine. Vaat ei ole, mis seisus on Barcelona, vaat pole, mis seis on PSG's. Pape ei mängi lõpuks seal tuleb kindlasti. Et, aga favorit minu silmis on PSG ja sotsiaalmeedias ka, kes on jälginud ja vaadanud, et see, mida PSG ultrat seal mängus enne mängu hakkad korraldama ja mängu ajal, et see tuleb ka ikkagi korralik möll. Et minu kaardid lähevad PSG-le, kuna lihtsalt seal on see X-faktor Kylian Pape. Ja mina vaatlen ka PSG, aga ainult sellepärast, et ma olen sügises peale tagunud rummi, et PSG on kevadel ohtlikum, et sa annad Enrique aega oma ideed nagu mängijatele viia ehitada tiimi, et ta ei pea väga liiga tiitli pärast muretsema, et see tuleb nagu nii ehkna, aga et meistrite liigaks on nagu vormis. Tõsi, Barcelona viimasel ajal hakkab palju paremini mängima, Barcelona on ohtlik, teil on selge identiteet. Aga samamoodi saanud puhata ja samamoodi saanud puhata ka Atletico Madrid, kõik Hispaania klubid on saanud, et see võib olla... Jaa, aga kõik mängivad esimese mängu kodus, Barcelona mängib teise kodus. No vaat. Aga ma ikkagi arvan, et PSG läheb edasi. See tundub lihtsalt kõige loogisemalt, lihtsalt ma mõtlen, et kui oleks hooaja algus saanud ennustada, et PSG, Barca, Dortmund, Atletico jõuab Champions finaali, siis no ma ei tea. Et see on ikkagi päris cool, et selline see loos see kord oli. Jah. Aga lõpetame siis täna meie siitpoolt. Jälgige täna kõik jalgpalli meistrite liiga õhtu on ees ja ehk siis muljetame sellest juba järgmises osas. Kena päeva! Kena päeva!